Joku, what song do you wanna hear? Aye, aye, of course. Immaqa oqarsinnaavugut nunarsuarmi faaniunerpaaq. ナヌークで私が一番好きなのは、彼らの音楽に対する真剣な。 Nanuukkikkut immikkuullaraqutigivaat nipilersugaat nuannerluinnartuummata, kiisalu nipilersornermikkut inunnik nuannaartitsiniallaqqissuullutik. Kalaassullu erinarsortarnerat nuannaralluinnarpara. Nuannarisillu qaninngikkaanni takorusullugillu angalangaatsiartariaqarpoq. Pingajussaa ornilerpaatigut, siullermik siorna aasaq Norgemi appilluta, takoriasaarparput tupalluta. Taava aamma siorna novembarimi Taiwanimi nipilersoriarluta aamma tikeraariarami, taava massakkut kiisami nunatsinni aamma tikippoq. Tupinnaqaaq taamaattunik, tassami taama nuannarineqartigisinnaalluni inunnut. 日本で、去年日本に来た時に彼らがインタビューを。 Nipilersoriaasiat nunarsuarmi sumiluunniit nuannarineqarluni tusarnaarneqarsinnaavoq. Aamma ilimagaara Japanimi tusaamasanngukutsoorsinnaasut. Thank you.